Bon, awe nos sumamente contento cu nos a habri siman, nos a habri siman cu gol sigur pa turismo di Aruba, cu un anuncio hopi importante, cu despues di hopi aña, mas cu 5 aña, nos tin un vuelo directo back di un aerolinea di Brasil, den caso aki Gol, cu ta bay bula tres biaha pa siman for di Sao Paulo pa Aruba, cu capacidad di asiento di 176 asiento. Sigur algo grandi pa habri siman cu e turista brasilero, ta turistanan cu den pasado ta laga hopi placa atras di nos economia, conforme e maneho cu nos ta hibando di busca e turista afluente, diversifica nos turismo. E ultimo lunanan, ultimo aña, nos a mira con nos a logra diversifica nos turismo, diferente ruta nobo, destinacion nobo den Latino America, tambe na Europa. Nos recorda cu ta nos a anuncia e vuelo directo di British Airways for di London pa Aruba y awe nos a habri siman cu no solamente un anuncio, sino dos anuncio. Nos a habri siman anunciando cu entrante 18 di december e aerolinea Gol lo cuminsa cu tres frecuencia pa siman di Sao Paulo pa Aruba y tambe nos a habri siman cu otro bon noticia, den caso aki Avianca tambe a anuncia un vuelo diario for di Medellín pa Aruba. Cu esaki nos ta cumpliendo cu e maneho y vision cu nos ta ehecutando, hibando pa diversifica nos turismo y nos ta logrando esaki, no solamente bisando esaki, sino cu accion y decision concreto pa logra diversifica nos turismo. E logro aki sigur ta danki na trabou di ekipo, ekipo di Ministerio di Turismo, ekipo di ATA, ekipo di Aruba Airport Authority, pa hunto nos prepara nos turismo e siguiente nivel, den caso aki diversificando nos turismo, kiermen sigur ta yena nos cu satisfaccion y orguyo pa habri un siman di forma aki. E demanda pa Aruba ta keda sumamente grandi. Aña pasa, aña 2023, tabata e miho aña den historia pa loke ta trata turismo di pais Aruba. Tur e indicador cu ta midi e resultado di turismo a confirma esaki y aña 2024, segun e proyeccion cu nos ta hayando, no ta mucho diferente, ta parce cu aña 2024 nos ta kibra e nivel di aña 2023 sigur. Ora turismo ta crece, ta crea oportunidad nobo, ta crea cupo di trabou, ta crea un spin-off economico, un crecemento economico y tambe gobierno ta haya su fair share, kiermen sigur un noticia hopi positivo pa cuminsa siman cu ne.